Ой, изӕр хорз! Якутаг эпос нымад у дунейы ахсджиагдӕр хӕзнатӕй иуыл. Йӕ кадджытӕ ӕнӕрлӕугӕйӕ заргӕ сты авд боны ӕмӕ авд ӕхсӕвы. Куыд хуыйны эпос? Иннӕ фарст хъалмыхъаг цайы тыххӕй не ппӕт дӕр зонӕм. Дзулимӕ дзы куы акомдзаг кӕнай, уӕд аходӕнӕн дӕр бӕззы. Хъалмыхъаг цай сфыцынӕн цавӕр цыппар хъацӕны хъӕуы? Йе ахӕм фарстытӕ вӕййы стыр этнографион диктанты. Уӕрӕсейы ацы аз сарӕзтой фӕндзӕм хатт ӕмӕ йӕ скӕнынц, цӕмӕй нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕ сӕ историон бындуртӕ зоной ӕмӕ сӕ алфамбылай адӕмты хуыздӕр ӕмбарой. Диктанты фӕархайынц ӕппӕт регионтӕ дӕр, стӕй уырыссаг ӕвзаг чи зоны, фӕсарӕнты уыцы цӕрджытӕ дӕр. Охӕдӕгай, фыццаг фарстӕн якутаг эпос куыд хуыйны, зӕгъгӕ, йӕ дзуапп у Аланхо. Хъуыды хъалмыхъаг цай та не сфыцдзыстут ӕнӕ цъӕх чайы кӕрдӕджытӕй, ӕнӕ ӕхсыр, ӕнӕ цӕхх ӕмӕ ӕнӕ нӕлхӕйӕ. Уӕдӕ ӕнӕ цавӕр зонындзинӕдтӕй нӕй диктант архайын, уый та базондзыстӕм не студийы уазджытӕй. Ӕмӕ уын сӕ ӕз ныртӕккӕ зӕгъдзынӕн. Проект Мыггаджы мӕсгуыты разамонӕг Цӕллагты Зауыр Цӕгат Ирыстоны ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрады национ хайады специалист Тъехты Заринӕ ӕмӕ диктанты архайӕг ахуыргӕнӕг Годжиты Тамара. Уӕ изӕр хорз! Сымах стут ифтонг зоныдзинӕдтӕ, ӕвӕццӕгӕн, иугӕр диктантӕй махмӕ ӕрбацыдыстут, уӕд. Заринӕ, мӕ фыццаг фарст дӕумӕ уыдзӕн. Зӕгъ-ма, министрад дӕтты дзуапп диктантӕн, фӕлӕ Ирыстоны Мӕн ацы этнографион диктантыл кусын кӕд райдыдтой, кӕд райтынг и уыцы куыст? Куыд загътай, афтӕ Ирыстонмӕ ацы этнографион диктант ӕрхӕццӕ ӕртӕ азы размӕ. Уӕрӕсейы цыд уже фондз азы, ныр та махмӕ та ӕрмӕстдӕр ӕртӕ азы. Фӕлӕ уый афтӕ цымыдисаг у, ӕмӕ нӕ цӕрджытӕн тынг фӕцыд сӕ зӕрдӕмӕ уыцы хъуыддаг. Ӕмӕ йыл тынг бӕлвырдӕй архайынц иууылдӕр. Зӕринӕ, зӕгъ-ма, уӕд афтӕ зӕгъыс, цӕрджыты зӕрдӕмӕ фӕцыди, уый уый нысан кӕны, ӕмӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ йӕ архайджыты нымӕц фылдӕр кӕны? Раст зӕгъыс, афӕдзӕй-афӕдзмӕ дӕр фылдӕр кӕны. Стӕй ма адӕм тынг бирӕ фарстатӕ фӕдӕттынц, зӕгъгӕ, уыцы фарст афтӕ цӕмӕ уыди, бӕлвырддӕр ма нын ӕй бамбарын кӕнут, зӕгъгӕ. Зӕгъӕм, фарон кӕд уыдысты 7000 ӕппӕт архайджытӕ. Ома Ирыстонӕй? О. Уӕд ацы аз, мӕнӕ, зӕгъӕм, абон нӕм статистикӕ ӕрывыстой, абоны бонӕн уал, ӕмӕ уыдысты 11 000 мӕрдӕг. Мамӕ, куыд зонут, афтӕ нырма нӕм ис ӕртӕ боны. Мӕ уыцы ӕртӕ бонмӕ дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ нымӕц тынг сырӕздзӕнис. Мӕ уый махӕн тынг ӕхсызгон у. Нӕ цӕрджытӕ афтӕ бӕлвырдӕй кӕй архайынц, афтӕ бӕрнонӕй нын нӕ барвӕнд кӕй ӕххӕст кӕнынц, уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ сын тынг цымыдисаг у уыцы хабар. Фӕнысан ма йӕ кӕнӕм уӕд, этнографион диктант ацы аз цӕуы ӕртыккӕгӕм ноябры райдыдта ӕмӕ фӕуыдзӕн ӕстӕм ноябры. Дзырдӕн зӕгъӕм, ӕз дзы нӕма бацархайдтон, фӕлӕ мӕ фӕнды, цы хъуамӕ бакӕнон ӕз? Уый тыххӕй хъуамӕ байгом кӕнӕм сайт miretno.ru. Уым дӕ мыггаг, дӕ ном, чи дӕ, уый уыдӕттӕ ныффысдзынӕ, что дӕ электронный почта. Уый та дзы уымӕн хъӕуы, ӕмӕ куы сӕххӕст кӕнай диктант, уӕд ӕрхӕццӕ уыдзынӕ кӕронбӕттӕнмӕ ӕмӕ кӕронбӕттӕны та уыдзӕн сертификат, архайӕджы сертификат. Стӕй дын дӕ баллтӕ банымайдзысты ӕмӕ дын уыдонмӕ гӕсгӕ та ратдзысты ахӕм сертификат, нымад баллтӕ дын кӕм уыдзӕни, уый. Зӕгъӕм, кӕд райстай ӕрдӕг баллтӕ, йе та фылдӕр, уӕд дын дзы уыдзӕни фыст. Цал баллы райстон, е уый. Уӕлахиздзаутӕн цавӕрдӕр адӕм иууылдӕр лӕвӕрттӕ уарзынц, нӕ? Лӕвӕрттӕй дзы искӕй искӕмӕн ратдзысты ӕви нӕ, ӕви афтӕ зонындзинӕдтӕ базонынӕн у? Дӕхӕдӕг дӕхицӕн цы зонындзинӕдтӕ, уый базонынӕн. Лӕвӕрттӕм ӕнхъӕлмӕ нӕ кӕсӕм? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, лӕвӕрттӕм ӕнхъӕлмӕ нӕ кӕсӕм, фӕлӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ, дӕ балтӕты уӕлахиздзау бӕрц куы уой, уӕд уый дӕр зӕрдӕйӕн тынг ӕхсызгон у. Уымӕн ӕмӕ нӕ адӕм афтӕ сахуыр сты, ӕмӕ этнографи зонӕм, нӕ культурӕ зонӕм, афтӕ ӕнхъӕлынц. Фӕлӕ фарстатӕ куы бакӕсай, уӕд адӕймаг ахъуыды кӕны, алӕмӕй та куыд уыди? Нӕ архайджытӕй иу куыд загъта, мӕнмӕ гӕсгӕ, дам, цы зыдтон иууылдӕр, уалынмӕ фыссын куы байдыдтон, уӕд сыл хъуыды кӕнын райдыдтон, зӕгъгӕ. Уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ тынг ахсджиаг хъуыддаг у. Ӕвдисӕн, ды дӕхӕдӕг архайдтай диктанты, Зӕринӕ? Мӕхи нӕ равдӕлди, раст куы зӕгъон, уӕд нырма, фӕлӕ ма мын нырма ӕртӕ боны йӕ куыд зонут, афтӕмӕй. О, уый раст у, ерыс хъуыды кӕнын, бацархайын, ма бацархайын, раст зӕгъгӕ, тӕрсгӕ дӕр кӕнын, дзуаппытӕ куыд ратдзынӕн, мӕ цал баллы райсдзынӕн, уый. Фӕлӕ уӕвгӕ хатдзӕгтӕ фендзынӕн ӕрмӕстдӕр мӕхӕдӕг нӕ, ома куы фӕхудинаг уон, уӕд ӕрмӕстдӕр мӕхи цӕсты. Уымӕй раст зӕгъыс. Уымӕн ӕмӕ этнографион диктант, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын не сты фарстатӕ. Ссӕдз фарстайы дзы сты Уӕрӕсейӕн ӕппӕтӕн иухуызон фарстатӕ, дӕс та нӕхи регионы фарстатӕ ӕрмӕстдӕр. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ зынӕй сӕ иуӕй дӕр нӕй, ӕрмӕстдӕр гыццыл зонындзинӕдтӕ дӕхинымӕр фӕбӕлвырддӕр кӕнын фӕхъӕуы, ӕрхъуыды сӕ кӕнын хъӕуы. Ӕндӕр дзы ӕппындӕр зынӕй ницы уыдис. Махӕн нӕ архайджытӕ афтӕ сӕрӕн разындысты, ӕмӕ сӕ цы рӕстӕг сын лӕвӕрд уыди, уый сӕ хъӕугӕ дӕр нӕ бакодта. Уайтагъд сӕ куыстытӕ разӕнгард кодтой, ӕмӕ уый афтӕ ӕнцон уыдзӕн, уый ӕнхъӕл дӕр дзы бирӕтӕ нӕ уыдысты. Уый тыххӕй ӕрныхас кӕндзыстӕм архайӕгимӕ дӕр, фӕлӕ уал мӕ фӕнды зӕгъын, ацы аз этнографион диктант арӕзт ӕрцыди хӕхбӕсты Уыналы ӕмӕ йӕ сарӕзтой Цӕллагты мӕсыджы бынаты бӕстыхайы. Зауыр цӕмӕ ӕрцыди, уым арӕзт уый кӕй хъӕппӕрис уыди, ды уыдтӕ фысым. Куыд рауади? Афтӕ рауади, ӕцӕгдӕр. Ӕмӕ куы нӕм ӕрбадзырдтой, уӕд тынг ӕхсызгон уыди, ахӕм хъуыды сӕм кӕй ис мӕ сӕ мах бынат кӕй скӕнын, уый тыххӕй. Ӕрбадзырдтой министрадӕй, нӕ уымӕ раст бамбӕрстон. Ӕмӕ махӕн нӕ бон цы уыди, уымӕй сӕм фӕкастыстӕм тынг ӕхсызгон. Иу хатт ма йӕ зӕгъдзынӕн, уыди нӕм, кӕй ӕрбацыдысты, нӕ бынӕтты йӕ кӕй скодтой. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, фарстатӕн се рдӕг ӕххуыс сын кодта, мӕнӕ кӕм уыдысты, цы ран уыдысты, сӕ алыварс кӕй федтой, уый дӕр сын кӕмдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕххуыс кодта. Уыдис дзы ахӕм дӕр ма, мӕнӕ улӕфгӕ куы кодтой, уӕд кӕмдӕр ирон кӕфтытӕ дӕр акафтой, кӕмдӕр сӕхи схъарм кодтой. Мӕнӕ уыцы бынат, ӕвӕццӕгӕн, ӕнхъӕл дӕн, ӕмӕ уыцы бынат дӕр сын кӕмдӕр бахъӕлдзӕг сӕ кодта ӕмӕ сын ӕххуыс кодта уыцы. Зауыр, махмӕ ис видеоӕрмӕг, ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзӕн, цӕмӕй нын равдисой ӕрмӕг, фыццаг, диктанты фыццаг хай куыд цыди, уый. Тӕккӕ йӕ фендзыстут, уӕртӕ та бафсинут Уыналы бӕстыхӕйттӕ, Цӕллагты мӕсыгы бӕстыхай, уый нырма адӕм нӕма ӕрӕмбырд сты, тӕккӕ уым цӕуын райдайдзысты. Куыд фыстой, цы хуызы фыстой, уый та нын радзурдзӕни Тамара Дудты архайӕг. Стӕй ма, куыд зонӕм, афтӕмӕй дзы ацы аз уыди ӕрмӕстдӕр йӕ архайджытӕ офлайн кӕй хонынц, ома уым бынаты архайдтой ӕрмӕстдӕр ахуыргӕнджытӕ. Нӕ республикӕйы алы районты ахуыргӕнджытӕ цӕмӕ рауади афтӕ, ӕрмӕстдӕр дзы ахуыргӕнджытӕ цӕмӕ архайдтой? Уе зӕр хорз, иу хатт ма мӕм ӕрбадзырдта Рибкройӕ Майрӕмыхъуаты Фатимӕ, зӕгъгӕ. Тома архайӕг, дам, уыдзынӕ этнографион диктанты. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ ныфс дӕр нӕ бахастон, уымӕн ӕмӕ хъуыстон этнографион диктанты тыххӕй, фӕлӕ цавӕр фӕрстӕ дзы уыдзӕн этнографи, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕмӕн дӕр зонгӕ у. Уыимӕ ма стӕй фарстытӕ канд Ирыстоныл нӕ уыдысты. Канд Ирыстоныл нӕ уыдысты. Ирыстоныл мӕ зӕрдӕ ӕппындӕр нӕ бахсайдтаид, уымӕн ӕмӕ мӕхӕдӕг кусын скъолайы, куыд ӕй загътай, афтӕ. Фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсейӕн дӕр уым ӕрхъуыды кӕнын хъӕуы, цыдӕриддӕр мӕ базыдтон скъолайы бонтӕй абоны онгмӕ. Ӕмӕ скъолайы мын уыди тынг диссаджы ахуыргӕнӕг Мзокты Зоя, зӕгъгӕ, мӕ мын географи лӕвӕрдта. Ӕмӕ никуы бахудтӕн мӕхиуыл географийы зондзинӕдтыл, фӕлӕ цӕттӕ кӕнын куы райдыдтон, уӕд байгом кодтон ӕвддӕсӕм азы фӕрстӕ, стӕй ӕстдӕсӕм азы фӕрстытӕ, ӕнудӕсӕм азы фӕрстӕ. Ӕмӕ сӕм куы ркастӕн, уӕд мӕт кӕнын райдыдтон. Тамара, ма куыд цӕттӕ кӕнын хъуыди? Цал боны размӕ уын загътой, архайдзынӕ диктанты, зӕгъгӕ? Мӕнмӕ ӕрбадзырдтой дыууӕ боны размӕ. Дыууӕ боны размӕ мӕм Ӕмӕ дын куыд загътой, цавӕрдӕр хӕйттӕ, историйы, географийы хӕйттӕ, уыдонмӕ ӕркӕс ӕви... Фатимӕ мын загъта, архайӕг дӕ. Мӕ йын фӕрстӕ дӕттын куы райдыдтон, уӕд мын загъта, бадзур Цогойты Зӕлинӕмӕ. Уый дӕр кусы Рипкройы. Зӕлинӕ та у мӕ хъӕуӕй, Цогойты Зӕлинӕ. Ӕмӕ йӕм куы бадзырдтон, уӕд зонын ӕй, цӕмӕ мӕм дзурыс, зӕгъгӕ. Ӕз ӕй зонын, ӕрбадзырдтай мӕм бафӕрсын диктанты тыххӕй. Зӕгъын, о, Зӕлинӕ, мӕт кӕнын, куыд, куыд ныффысдзынӕн. Цӕуыл мӕт кӕныс? Ныффысдзынӕ. Ау, ахуыргӕнӕг нӕ дӕ, мӕнӕ диссаг, зӕгъын, ахуыргӕнӕг алцыдӕр нӕ зоны, кӕд ӕмӕ хъуыды кодтам, цӕмӕй ахуыргӕнӕг зондджын, хъуамӕ алцыдӕр зона. Ницы кӕнын, ныффысдзынӕ. Хорз бакодтон. Хӕдзармӕ куы рбацыдтӕн куысты фӕстӕ. Уӕд зӕнхӕмӕ ӕркӕсун, куд цӕттӕ кӕнун мӕхи. Ма базудтон, цӕмӕй этнографион диктант ӕппӕт Уӕрӕсейы фыссынц. Фыстой фондз азы, ацы аз фӕндзӕм аз уыди. Стӕй Ирыстоны та ӕртӕ азы, куыд загътат, афтӕ. Мӕ зӕнхӕмӕ ӕркӕсун фӕрстӕм. Мӕ фыццаг аз, ӕвддӕсӕм аз, мӕгуыр бонтӕ. Ӕвддӕсӕм азы ӕви ӕнус? Ӕвддӕсӕм азы. 2010 азы цы фӕрстӕ уыди, уыдон. Ӕмӕ семӕ зонгӕ кӕн куы райдыдтон, уӕд Уӕрӕсейы бамӕт кодтон. Нӕ ныффысдзынӕн, зӕгъгӕ. Уыйбӕрц рӕстӕг дӕр мын нӕ уыди цӕттӕ кӕнынӕн. Стӕй ӕстдӕсӕм азы. Ӕмӕ раззаг фарстытӕ уыдысты иухуызон. Ӕвддӕсӕм азы ӕмӕ ӕнудӕсӕм азы иу фондз фарсты дзы уыди иухуызӕттӕ. Ӕмӕ ага, ӕрхъуыды йӕ кодтон, уым уыцы дзуапп уыди раст. Стӕй регионалон фӕрстӕ кӕд уыдысты, уыдоныл нӕ мӕт кодтон. Нӕ мӕт кодтон ӕппындӕр мӕ тых мӕ хъару зӕгъын мӕхӕдӕг. Стӕй куы рцыдыстӕм Уыналмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Уынал мӕ райгуырӕн хъӕу. Ӕхсызгон мын уыди Зауыры бынатмӕ бацӕуын. Ӕмӕ цин кодтон, уӕдӕ мын цы чындӕуыдаид. Райдтам фыссын диктант, 45 минут нын лӕвӕрд цыди диктант ныффыссынӕн. Ӕмӕ раст загъта Зӕринӕ, бирӕтӕ 15 минутмӕ дӕр, 20 минутмӕ дӕр баххӕст кодтой дзуаппытӕ. Мӕн бахъуыди иу дӕс ӕмӕ ссӕдз минуты, цӕмӕй сӕ ныффыстаин. Тамара, зӕгъ-ма, ӕппӕтӕй зындӕр фарст дзы цавӕр уыди? Йе афтӕ куы рхъуыды кӕнай, уӕд? Ер, зӕгъӕм, Чукоткӕйы адӕмыхӕттӕн кастӕн сӕ, фӕлӕ бынтон, цӕмӕй зӕгъон, мӕнӕ сӕ бахъуыды кодтон, бӕлвырдӕй зонын мӕ бон нӕу зӕгъын. Стӕй мӕхицӕн хатдзӕг скодтон ӕмӕ историмӕ ме ргом раздахын хъӕуы ӕппӕт Уӕрӕсейы историмӕ. Ер фӕрстытӕ Ирыстонимӕ баст цы уыди, уыдоныл мӕ зӕрдӕ ӕппындӕр не хсайы, уымӕн ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ радтон иттӕг раст. Бӕрӕггӕнӕн нӕма зоныс? Бӕрӕггӕнӕн нӕма зонын. Хӕдзармӕ куы ссыдтӕн, диктанты фӕстӕ радтой нӕ фарстытӕ, ӕмӕ сӕ мӕхицӕн фӕнысан кодтон, ахӕм бар нын радтой. Ӕмӕ хӕдзармӕ куы ссыдтӕн, уӕд мӕ мӕ хӕрӕфырт фӕрсы, ӕмӕ, ӕмӕ, Тома, мӕн дӕр фӕнды, зӕгъгӕ, ныффыссын диктант, фӕлӕ диктант фыссынц ӕстӕмкъласонӕй уӕлӕмӕ. Мӕ зӕн, зӕн ды нырма гыццыл дӕ, нӕ мӕн фӕнды ныффыссын. Ӕмӕ зӕн ныффыс, афӕлвар. Цыппӕрӕм къласмӕ цӕуы мӕ хӕрӕфырт. Мӕ Мӕ гӕнӕнимӕ дын дӕ дзуӕппытӕ ӕз дӕр фӕнысан кӕнон. О, фӕнысан кӕнон. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, 94 баллы райста. Диссӕгтӕ. О, мӕхицӕй цин кодтон. Тамара, гыццыл дӕ фӕуромдзынӕн, Зауыр афӕрсон. Зауыр, Уыналы интернет ис? Ис. Ӕнцонӕй Бауагътой нӕм интернет дӕр. Ӕмӕ куыдӕй ӕмбарын, афтӕ трансляци дӕр дзы уыди, ӕмӕ Ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсе дӕр, нӕ? Сӕ бон уыди мӕ уый феной, куыд цыди диктант. Дзӕгъӕл дӕ нӕ бафарстон уый тыххӕй, интернет дзы ис, ахуыргӕнджытӕ уырдӕм ӕрбацыдысты телефонтимӕ. Нӕ иу ӕркастыстут, дзырдӕн зӕгъӕм, дзуапп ма цавӕр дзуапп ын раттон мӕ дӕ телефон акодта мӕ дзы дзуапп федтай. Уыди ахӕм гӕнӕнтӕ? Нӕ уыди. Бӕргӕ мӕ фӕндыди исты. Уымӕн гӕнӕн нӕ уыд. Нӕ уыди ахӕм бартӕ. Ахӕм бартӕ лӕвӕрд нӕ уыд, уымӕн ӕмӕ мах сӕм тынг кастыстӕм. Телефонтӕ сын нӕ райстат? Нӕ райстам, фӕлӕ нӕ ахуыргӕнджытӕ ахӕм сӕхӕдӕг афтӕ тынг нӕм хъуыстой ӕмӕ дзӕгъӕл змӕлд дӕр нӕ кодтой. Нӕ бауӕндыдысты, нӕ? Нӕ бауӕндыдысты. Дзӕгъӕл змӕлд нӕ уыд. Иннӕмӕй та сын интернеты парольтӕ дӕр нӕ радтам. Уый дӕр Уый дӕр ма Стӕй, стӕй алыфарс уыди телеуынады кусджытӕ. Мӕ иу дӕм камерӕ ныддардтой, мӕ дӕ зӕгъын, кӕд искӕй бафӕрсын дӕр фӕнди, уӕддӕр нӕ бафарстаис. Ӕууӕндын уӕдӕ ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр рӕстдзинады бындурыл кӕй ацыди диктанты, уый. Ноджыдӕр ма нӕ режиссер афӕрсон, дыккаг хай дӕр равдисӕм, уӕд диктантӕн, уый та уыди диктант фыст куы фестут, уӕд, уӕд ма уым дзы хъӕлдзӕг рӕстӕг дӕр уыди, кафынӕй уӕхи дӕр амардтат, ӕхсызгон цауты дӕр дзы ӕрцыди, уый дӕр федтам. Зӕгъут-ма, уӕ хорзӕхӕй, ӕрма иннӕ аз архайдзыстут ахӕм диктанты? Кӕй зӕгъын Зӕгъӕм, барвӕндонӕй. Барвӕндон хъуыддаг нӕ уыди? Барвӕндон хъуыддаг уыди, о. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз бацархайдзынӕн. Уымӕн ӕмӕ мӕ куы рбадзырдтой, уӕд ау, мӕнӕй фӕлтӕрдджындӕр ахуыргӕнджытӕ дзы ис, мӕ ныфс нӕ хастон. Фӕлӕ иу хатт ныффыстон ӕмӕ ма мӕн ноджы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иннӕ аз дӕр фӕнддзӕн ныффыссын диктант. Зауырдыс цыбӕл дӕ диктант фыссынмӕ? Фӕнды мӕ, куы сӕм байхъуса, уӕд мӕ ноджы тынгдӕр бафӕндыди. Абон изӕр уырдӕм хъуамӕ мӕ сӕр бадарон. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыйбӕрц адӕм ацас кӕй ӕрдардтой сӕ хъус, уый дӕр ӕвдисӕн у. Ер 7000-ӕй уал бонмӕ 7000 уыди фарон, ацас та нырма дзы ӕртӕ боны мӕ 11 000 у. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзы ахуыргӕнджытӕ тынг цымыдисаг сты. Мӕ фарон чи ныффыста, уыдон дӕр ацы аз нӕ ныффысгӕ нӕ уыдаиккой, цӕмӕй разӕнгарддӕр кӕной сӕ сывӕллӕтты дӕр ӕстӕм къласӕй уӕлӕмӕ сывӕллӕттӕ цас и нӕ республикӕйы. Ӕмӕ уыдонӕн дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, тынг ӕнцон нӕ уыдаиккой фарстатӕ, фӕлӕ сын ӕхсызгон уыдаид базонын, уӕдӕ цал баллы мӕ бон бауыдзӕн райсын, зӕгъгӕ. Зӕгъ-ма, Заринӕ, уыдысты дзы федералон фарстатӕ, стӕй регионалон. Регионалон фарстатӕ чи цӕттӕ кодта? Мах тынг баразӕнгард кодта йӕ куыстӕй Бзарты Руслан. Уый у истори ӕмӕ археологийы институты сӕргълӕууӕг. Тынг бакуыста фарстатыл чысыл рӕстӕгмӕ. Уайтагъддӕр нын сӕ бацӕттӕ кодта, ӕмӕ ӕппӕт регионтӕй мах фыццаг арвыстам Мӕскуымӕ нӕ фарстатӕ. Тынг бадис кодтой, куыд тагъд дам сӕ срӕвдз кодтат, зӕгъгӕ, уайтагъд нын сӕ ӕрбарвыстат. Ӕмӕ уый тыххӕй стыр бузныг Бзарты Русланӕн. Мамайыр, зӕгъӕм, ӕз мӕнӕ абон кӕнӕ райсом сфӕнд кодтон диктант ныффыссын. Уым Уыналы чи уыдысты, уыдонӕн уым радтой фарстытӕ мыхуыргондӕй, фӕлӕ зӕгъӕм, цӕмӕй зона интернет скӕцы регионӕй дӕн уый, ӕмӕ дзы мыййаг мӕнӕн куы нӕ рхауа регионалон фарстытӕ. Афтӕ гӕнӕн дзы уыдзӕн? Уымӕн гӕнӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ куы райдайай фыссын, уӕд дӕм уыцы фарст уыдзӕни, кӕцы регионӕй дӕ, чи дӕ, куыд дӕ, дӕ электронный адрес, уыдон хъуамӕ Бамбӕрстон. уой бӕрӕггонд. Сӕ компьютер йӕхӕдӕг Мӕ уыдон куы фӕбӕрӕг кӕнай, уӕд дын сайты сӕхӕдӕг ратдзысты, дӕумӕ цы фӕрстӕ хауынц, уыдон. 20 дын дзы уыдзысты ӕппӕтӕн иухуызон кӕцытӕ сты, уыдон, дӕс та уже регионалон фӕрстытӕ ӕрмӕстдӕр. Мӕ уымӕ гӕсгӕ дӕ хатдзӕг дӕр цӕттӕгонд уыдзӕни кӕронмӕ. Ирӕй куы зонӕм, афтӕмӕй фӕндзӕм аз цӕуы этнографион диктант, уымӕй фылдӕр та ма мах алы аз дӕр фӕфыссӕм тоталон диктант кӕй хонӕм, уый ӕппӕтдзыллон диктант. Куыд уӕм кӕсы, цӕмӕн сбирӕ сты цалдӕр хуызы, дыууӕ хуызы уал сты ныртӕккӕ уыцы диктанттӕ, ныртӕккӕ нырыккон царды, уый цӕуыл дзурӕг у? Тамара дӕумӕ куыд кӕсы? Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы диктанттӕ сбирӕ сты уымӕ гӕсгӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ ныртӕккӕ се ргом афтӕ нал здахынц ахуырмӕ. Уый хъыгаг у ныридӕгӕн. Мӕ хъӕуы уыцы диктанттӕ уый тыххӕй, цӕмӕй сывӕллон, канд сывӕллон нӕ, фӕлӕ алы адӕймаг дӕр йӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕна. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Мӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕй скодтой уыцы диктанттӕ, уый уый хъӕуы. Уым афтӕ зӕгъынмӕ хъавыс, ӕмӕ раст фыссынады ӕгъдӕуттӕ адӕм ӕвзӕр, ӕвзӕр зонынц? Рох кӕнынц, рох кӕнынц, уымӕн ӕмӕ фылдӕр ныртӕккӕ ӕз ӕй мӕхи куыстӕй зонын, сывӕллӕттӕ се ргом здахынц интернетмӕ. Интернет ӕвзӕр нӕу, фӕлӕ ахуырмӕ хъыгдары ахуыры. Кӕсут ма Ерун уымӕн ӕз ӕрхӕсдзынӕн уырыссаг фыссӕг ӕмӕ сценарист Борис Стругацкийы ныхӕстӕ. Ратӕлмац ын кодтой нӕ цитатӕ ӕмӕ афтӕ зӕгъы. Адӕм раст фыссыны ӕгъдӕуттӕ нӕ зонынц, зӕгъгӕ, уый раст нӕу, зӕгъгӕ, афтӕ зӕгъӕн нӕй. Фӕлӕ мах дӕр цензурӕ ӕмӕ адӕмӕн сӕ дзыхыуаг ӕркӕсинаг у. Ӕндӕр ӕвзӕр фыссынц, зӕгъгӕ, уый афтӕ нӕу. Разы стут ацы хъуыдыимӕ сымах? Раст зӕгъы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый ӕцӕгдӕр раст у, уымӕн ӕмӕ мах уыцы хъуыддагыл хъуамӕ архайӕм тынг бӕрнонӕй. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад тынг йе ргом здахы уыцы хъуыддагмӕ. Мӕнӕ куыд загътай, афтӕ тоталон диктант, этнографион диктант, уымӕй уӕлдай ма нӕм глобалон диктант дӕр ис. Ӕмӕ мах тынг архайӕм, цӕмӕй нӕ кӕстӕр фӕлтӕртӕ дӕр, стӕй ахуыргӕнджытӕ дӕр сӕ зонындзинӕдтӕ бӕрӕг кӕной ӕмӕ сын ӕрмӕст урочы мидӕг ма уой, фӕлӕ ма уый ӕддейы дӕр уыной, ома нӕ республикӕйы цӕст здӕхт у национ хъуыддӕгтӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый махӕн тынг ахсджиаг хабар у. Нӕ бон куыд у, афтӕ здахӕм ахуыргӕнджыты цӕстӕнгас дӕр, сывӕллӕтты цӕстӕнгас дӕр, алыхуызон мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕнӕм, цӕмӕй махырздӕм сӕргом здӕхт уа уымӕн. Куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ мӕнӕ ацы диктант дӕр куы цӕттӕ кодтам, уӕд тынгдӕр Зауырбегмӕ цӕмӕн нӕ цӕсты рыздӕхтам, министрад дӕр. Мах тынг хъуыды кодтам нӕхинымӕр, куы нын загътой, уникалон бынат равзарут, зӕгъгӕ, кӕд гӕнӕн и, уӕд уӕ республикӕйы уникалон бынат равзарут, зӕгъгӕ. Мах тынг хъуыды кодтам, уӕдӕ куыд кӕнӕм, куыд равдисӕм нӕ республикӕйы рӕсугъддзинад, нӕ этнографи, нӕ культурӕ дӕр кӕм фӕбӕрӕг кӕнӕм, уыцы бынат кӕцы уыдзӕн рӕсугъддӕр, зӕгъгӕ. Ӕмӕ иумӕйагӕй ӕрцыдыстӕм ацы хъуыдымӕ ӕмӕ Цӕллагты мӕсыг равдисӕм, зӕгъгӕ. Раст зӕгъын хъӕуы, Зауырбегмӕ куы бадзырдтам, уӕд нӕм уайтагъд йе ргом раздӕхта. Нӕ ныхас кӕрӕдзиуыл сбадт ӕмӕ нын загъта, куыддӕриддӕр уӕ фӕнда, афтӕ бакӕндзыстӕм. Куыд уӕ фӕнда, афтӕ бакӕнӕм, куыд рӕсугъддӕр у, уый мын зӕгъут, мӕ куыд зӕгъат, ӕз дӕр сымах барвӕндон бацӕттӕ кӕндзынӕн, зӕгъгӕ. Уымӕй нӕ тынг баразӕнгард кодта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах тынг бӕрнонӕй райдыдтам архайын Зауырбегимӕ. Уыцы хъуыддагыл барӕвдз кодтам диктант ӕмӕ ахӕм хабаримӕ куы адӕймаг куы фембӕла ахӕм хабаримӕ, уӕд йӕхинымӕр фӕхъуыды кӕны, уӕдӕ нӕм цы цӕстӕй ракӕсдзӕн, уӕдӕ нӕм куыд ракӕсдзӕн. Ӕмӕ Зауырбегӕн уый тыххӕй стыр бузныг. Министрад дзы тынг фӕбузныг не сты. Ахӕм зӕрдиаг цӕстӕй нӕм ракасти, ӕмӕ иу адӕймаг дӕр хом чи уыди, уыдонӕй афтӕ нӕ зӕгъдзӕнис, мӕнӕ дзы раст цыдӕр не скодтой, йе та мӕнӕ нӕм Зауырбег ӕвзӕр цӕстӕй ракасти, куыд хъӕуа, афтӕ нӕ не сбуц кодта. Уымӕн дзы бынат нӕй уыцы ныхасӕн. Бузныг, Зӕринӕ. Раздӕхӕм фӕстӕмӕ уӕддӕр мын раст фыссынады хъуыддӕгтӕ йедтыл. Эксперттӕ куыд банымадтой, ноджыдӕр та иу дӕнцӕг ӕрхӕссын ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, советон рӕстӕджы, зӕгъгӕ, раст фыссын нӕ зыдта адӕмӕн сӕ фӕндзай проценты советон рӕстӕджы. Ныр та, зӕгъы, адӕмӕн раст фыссын нӕ зоны сӕ 70%. Зауыр ныртӕккӕ у фӕсивӕды минӕвӕрттӕй иу. Зонӕм ӕй, интернет, телефон нӕ къухӕй фыссын ручкӕйӕ, мӕнӕ мӕ къухы ручкӕйы, фӕлӕ ӕз дӕр афтӕ арӕх нал фыссын, фылдӕр мӕ куыст вӕййы компьютеримӕ. Фӕлӕ, зӕгъӕм, Зауыр, бирӕ адӕмы зоныс, ӕмӕ дӕм, дзырдӕн зӕгъӕм, СМС куы рбацӕуы, СМС хъусынгӕнинаг, ӕмӕ дзы рӕдыд куы ссарыс, куы феныс, уӕд уыцы адӕймагмӕ куыддӕр ӕндӕр цӕстӕй ракӕсыс. Ӕнӕмӕнгӕй афтӕ у. Фӕлӕ уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ арӕх нӕ вӕййы, уый тыххӕй ма бирӕ гаджетты ис уыцы системӕ, куыд хины нӕ зон, раст фыссынад, йӕхӕдӕг ӕй баивы. Майер йӕ бон уыцы системӕимӕ дӕр раст ныффыссын кӕмӕн нӕу, ууыл кӕмдӕр адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ дӕр бахуды. Уый афтӕ Зӕйна, ома уыцы системӕ кӕд нӕ кусдзӕн, уый дын зӕгъон, иронау чи фыссы, уым рӕдыдтытӕ уыдзӕни, уымӕн ӕмӕ дзы уыцы программӕ Иронау куы фӕфыссынц, ёй дӕр зӕгъдзынӕн, иронау куы фӕфыссынц хистӕртӕ, кӕстӕртӕ, тынг бирӕ рӕдыдтӕ дзы вӕййы, ӕмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, тынг хъыг у. Мӕнӕ алы бон дӕр цы ныхӕстӕ кӕнӕм, кӕрӕдзийӕн арфӕтӕ куы кӕнынц, мӕнӕ циндзинадӕй, хъыгдзинадӕй, мӕнӕ цы дыууӕ ныхасы зӕгъой кӕрӕдзимӕ, уым дӕр фӕйнӕ рӕдыд скӕнынц, мӕ уый хъыг вӕййы. Ӕркӕсут-ма, махӕн ахсджиаг вӕййы, цӕмӕй уынгмӕ аивӕй рацӕуӕм, мӕнӕ модӕ кӕй хонынц, ахӕм дзаумӕттӕ скӕнӕм. Уӕд сымахмӕ гӕсгӕ, куыд йӕ афтӕ скӕнын, цӕмӕй раст фыссынады хъуыддаг ӕмӕ цӕмӕй ӕнӕрӕдыдӕй фыссай, уый суа не хсӕн, мӕнӕ модӕ кӕй хонынц, афтӕ, ома цӕмӕй йын бирӕ, цӕмӕй фылдӕр адӕм архайой алмаз раст фыссыныл, мӕхи сахуыр кӕнон. Цы хъӕуы, цавӕр мадзӕлттӕ ӕрхъуыды кӕнын хъӕуы уый тыххӕй? Зауыр, ӕвӕццӕгӕн, куыд ӕрыгон адӕймаг, афтӕ уал ахъуыды кӕнай, ӕмӕ уал ахуыргӕнджытӕ афӕрсон. Ӕз О, Тамара, дӕ хорзӕхӕй. Зӕгъонӕй. Ертӕккӕ адӕймаг куы рацӕуы, уӕд фӕзӕгъы, ӕмӕ ӕмӕ мын ме ддаг бакастмӕ куы бакӕса адӕймаг, уӕд цӕуыл ахъуыды кӕндзӕн? Адӕймаг рӕдыд цӕмӕй ма кӕна фыссынады, уый тыххӕй зӕгъын хъӕуы, бацамонын хъӕуы йӕ рӕдыдӕн, мӕ йын мӕ сраст кӕн. Раст ӕй нӕ ныффыстай, фӕлӕ мын афтӕ фысгӕ у. Ертӕмӕ раздӕхӕм нӕ мӕнӕ СМС хъусынгӕнинӕгты тыххӕй. Ӕз рӕдыд куы ссарон, уӕд ын ӕй нӕ зӕгъдзынӕн. Мӕнӕ мӕ тынг хӕстӕг адӕймаг ма уӕд, фӕлӕ ӕфсӕрмы бакӕнын. Йӕ Ӕфсӕрмы бакӕн, йӕ рӕдыды тыххӕй зӕгъ. Уымӕй арӕзгӕ. Динӕй раст ныффысс. Ӕз фылдӕр хатт афтӕ фӕкӕнын. Рӕдыд ссардтон, мӕнӕй ӕз раст ныффыссын. Мӕ дзуапп афтӕ саразын, цӕмӕй дзы уыцы дзырд уа ӕмӕ раст ныффыссын. Ахуыргӕнӕджы методикӕ. Ӕвӕццӕгӕн. Бамбӕрстон. Зауыр, дӕумӕ куыд кӕсы, цӕмӕй уыцы хъуыддаг мӕнӕ разӕнгард кӕна адӕймаджы алма? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ тынг раст загъта. Ӕз дӕр афтӕ фӕкӕнын арӕх. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр адӕмӕй бамбарынц ӕмӕ райсом бон гӕнӕнимӕ нал фӕрӕдидзӕн. Уый йеддӕмӕ ма ӕддӕмӕ куы акӕсӕм, уӕд бирӕ рӕтты кӕмдӕр мӕнӕ остановкӕты, ӕндӕр рӕтты фӕзыны арӕхӕй-арӕхдӕр ирон ныхӕстӕ фӕзынынц нӕ уынгты дӕр. Мӕ уый тынг ӕхсызгон у, мӕ мӕн фӕнды, мӕ мӕ разы чи сты кӕстӕртӕ, мӕнӕ волонтертӕ кӕй хонынц, уыдон дӕр, куыд ӕй зонын, афтӕ сӕ зӕрдӕмӕ уыцы хъуыдытӕ цӕуынц ӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр куы кӕной ирон ныхӕстӕ нӕ уынгтыл, уӕд модӕмӕ дӕр цӕудзысты мӕмӕ гӕсгӕ афтӕ. Раст. Бузныг у дӕ, сымахӕн абон не студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут, диссаджы акцийы кой кӕй ракодтам, уый тыххӕй. Иу хатт ма нӕ телевизормӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл лӕууын кӕнын уӕ бон у ацы этнографион диктанты архайын стӕм ноябры онг. Бацархайут, зонындзинӕдтӕ бавзарут ӕмӕ чи зоны, ӕмӕ ӕхсызгондзинад райсдзыстут, уӕ удӕн, стӕй уӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕндзыстут. Афтӕмӕй сымах фӕрцы архайдзыстӕм нӕ цӕрджыты зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ раст фыссынады ӕгъдӕуттӕ хуыздӕр зонын ӕмӕ сӕ зӕрдыл дарын. Бузныг сымахӕн абон. Бузныг. Немӕ кӕй дыстут, уый тыххӕй. Мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ «Изӕры рад». Национ хӕзнатыл дарддӕр дзургӕйӕ нӕ ныхас чысыл ӕндӕр фӕндагыл ацараздзыстӕм ӕмӕ ӕрныхас кӕндзыстӕм национ нысантӕ ӕмӕ хи культурӕ зоныны хъуыддаг адӕймагӕн цы пайда ӕрхӕссынц, ууыл. Ныртӕккӕ Уӕрӕсейы бавнӕлдтой нӕ бӕстӕйы адӕмыхӕттыты культурӕйы ӕмӕ цардыуаджы нысантӕ парахат кӕныныл. Дӕнцӕгӕн ма райсӕм ирон чъиритӕ. Канд нӕ бӕстӕйы нӕ, фӕлӕ ма сӕ фӕсарӕнты дӕр базыдтой. Ӕмӕ уый хорз у, нӕхӕдӕг сын сӕ сакралон мидис куы нӕ рох кӕниккам, уӕд, фӕлӕ уый ӕндӕр темӕйы аккаг. Фӕлӕ ма акӕсут, фӕсивӕд се ргом аздӕхтой ирон историмӕ, культурӕмӕ бар чи дары, уыцы хъуыддӕгтӕм. Уый нӕ фӕлӕ ма сӕ архайынц парахат кӕныныл дӕр. Чи сфӕлдыстады, чи та амалхъомдзинады дадзин буары кӕй ис, йе уый фӕрцы. Имӕ аизӕр не студимӕ фӕхуыдтам сфӕлдыстады амалхъомдзинад йӕ царды кӕмӕн баиу сты ахӕм ӕрыгон адӕймаджы Токаты Зауыры. Зауыр, дӕ изӕр хорз. Де изӕр хорз. Зауыр, хуымӕтӕджы дӕ не рбахуыдтам, амалхъом адӕймаг дӕ рахуыдтам, ӕй фӕбӕлвырддӕр кӕндзыстӕм. Ды хуыйыс дӕ ӕмкусджытимӕ спортивон уӕлӕдарӕс. Ӕмӕ уыцы уӕлӕдарӕс ӕздӕхт у национ тематикӕмӕ. Фӕлӕ уал уымӕй размӕ дӕ афӕрсон, цавӕр дӕсныйадыл сахуыр кодтай ды? Люда, тынг раст дӕ. Ӕз мӕхӕдӕг сахуыр кодтон мӕхи экономистыл. Бетъырбухы фӕцардтӕн бирӕ азты, 6 азы. Мӕ фӕдӕн бакалавриат дӕр, мӕ магистратурӕ дӕр фӕдӕн. Куыд аздӕхтай, уӕд де ргом экономист уӕвгӕйӕ, уӕддӕр йе рдзаумӕттӕ хуыйын уӕлӕдарӕс кӕнын, уый у сфӕлдыстад. Куыд аздӕхтай де ргом уырдӕм? Ну, фыццаджыдӕр афтӕ зӕгъдзынӕн, ирон адӕймаджы зӕрдӕмӕ Мӕ Бетъырбухы цӕргӕ-цӕргӕйӕ мӕ зӕрдӕ хӕдзармӕ дӕр тынг бӕллыди. Мӕ ирон кафджытӕм цыдтӕн, ирон диаспоры мидӕг дӕр уыдтӕн, мӕ мын фаг нӕ кодта. Мӕ ӕз мӕхи ссардтон ахӕм куысты мидӕг. Фыццаджыдӕр скодтон, ӕвӕццӕгӕн, иу-дӕс футболкӕйы мӕнӕ. Бетъырбухы куы уыдтӕ, уӕд? О, мӕхицӕн мӕ ме мбӕлттӕн скодтон. Уӕлӕдарӕс мӕ... Бахатыр кӕн, скодтай уый ома куыд? Хуыгӕ сӕ Нӕ, фыццаджыдӕр сӕ ӕрхъуыды кодтон. Уый фӕстӕ та сӕ уже хуыйгӕ кодтам. О. Мӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, у сӕ ӕмбӕлтты зӕрдӕмӕ дӕр тынг фӕцыди. Мӕ дзырдтой мӕм, дзырдтой, ноджыдӕр ма нӕ хъӕуы, ноджыдӕр ма нӕ хъӕуы. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, уый фыццаджыдӕр уый у нӕ, куыд ӕй зӕгъон. У куыст райдайӕн? Ну, нӕ куыст райдайӕн у. Уымӕ афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ дӕ зӕрдӕ Ирыстонимӕ кӕй дзырдта ӕппыныдзухдӕр, уый дӕ сразӕнгард кодта. Национ тематикӕйыл цӕмӕй фӕхӕцай, Фыццаджыдӕр. Мӕ уый тыххӕй ӕрхъуыды кодтай цыдӕр, нӕ? Ӕркӕсыс, ӕнкъарӕнтӕ куыд тыхджын сты, нӕ? Уыдон дын цавӕрдӕр фӕндаг авӕрдтой. Куыд нӕ, о, раст дӕ. Ӕмӕ ныртӕккӕ дӕ куыстуат куыд парахатӕй-парахатдӕр кӕны, нӕ кӕны, ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм. Фӕлӕ уал цӕй бавдӕлӕм ӕмӕ бакӕсӕм видеоӕрмӕгмӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕй нӕ телевизормӕ кӕсты, уӕд хуыздӕр бамбардзысты, цавӕр дзаумӕттӕ хуыйыс, цӕимӕ баст сты. Табуафси, кӕсӕм уыцы ӕрмӕгмӕ, уый фӕстӕ фӕстӕмӕ не студимӕ раздӕхдзыстӕм. Жаурир, мӕнӕ кӕсӕм ацы нывтӕм, нӕ ацы видеоӕрмӕджытӕ сымах уӕхӕдӕг бацӕттӕ кодтат, нӕ уӕхи сфӕлдыстадон къордӕй, нӕ телевизормӕ кӕстӕн дӕр ӕй зӕгъӕм, куыд уарзондзинадӕй равдыстат фыццаг хӕхтӕ, бӕхтыл ӕрзылдыстут, ам дӕр та национ тематикӕ ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ ма ды уӕддӕр бӕлвырддӕр афӕрсон. Мӕнӕ дӕ фӕндаг куы райдыдта ӕмӕ куы загътай дӕхицӕн алмаз бацархайынмӕ, цӕмӕй амалхъомдзинад райрӕзын кӕнон, цӕмӕй райдыдтай уӕд? Ома материалон хъуыддагӕй дӕм уыди исты, нӕ уыди, тыхтӕ кӕм ссардтай, зонындзинӕдтӕ, иудзырдӕй, куыд ӕмӕ цӕмӕй райдыдтай? Мӕнӕ цы цалдӕр уӕлӕдарӕсы дзаумайы кой скодтай, уый хъуыды кӕнын, фӕлӕ йе уыди дӕр атӕдзӕн. Цавӕр бынтӕ дӕм уыди? Ну, фыццаджыдӕр мӕ афтӕ зӕгъын фӕнды, уый мӕ куыст нӕ хонын. Зӕй хонын мӕ хобби. Же мӕ франк чи у, уый уарзын куыд мӕ сывӕллоны, куыд мӕ фырты. Мӕ афтӕ хъомыл кӕнын. Мӕ Фӕнысан ӕй кӕнӕм, франк уый у Франк уый у уырыссагау у барс. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ер ды дӕ куыст куы уарзай, дӕ зӕрдӕ йын куы дӕттай, уӕд уый дӕр дын дӕ ном бӕрзонд хӕсдзӕн. Мӕ ер Франкимӕ дӕр афтӕ у. Ӕз ын мӕ зӕрдӕ дӕттын, уый та мын мӕ ном адӕмы хсӕн бӕрзонд хӕссы. Фыццаджыдӕр райдыдтон, ӕвӕццӕгӕн, нывтӕ кӕнын. Ну, ер визуализация, уырыссагау визуализация хуыйны мӕ уымӕй райдыдтон фыццаджыдӕр. Уый фӕстӕ та райдыдтон агурын дзӕбӕх производство, дзӕбӕх качество мын чи скӕндзӕн, ахӕм фабрикӕтӕ. Мӕ куы ссардтон, уӕд уже ӕхца бафыстон, мӕ фыццаг 10-15 футболкӕйы скодтам. Афтӕ райдтам. Бирӕ хца дзы нӕ хъӕуы. Фыццаджыдӕр мӕнӕ афтӕ фӕдзурынц, цыма цӕмӕй исты райдайа адӕймаг, бирӕ хцайӕ хъӕуы, кӕмӕдӕр мӕ цӕмӕдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы, пайда дзы нӕй. Ер дӕ зӕрдӕ истӕмӕ куы ппӕла, дӕ зӕрдӕ истӕмӕ гом куы уа, уӕд ӕй кӕнын хъӕуы. Фыццаджыдӕр райдайын хъӕуы. Зындӕр, алцӕмӕй зындӕр у райдайӕндзинад. Мӕ райдайын хъӕуы, мӕ дарддӕр та уже Хуыцауы фӕрцы алцыдӕр уыдзӕн. Зауыр, ныртӕккӕ бирӕ фӕсивӕды фӕнды Ирыстоны цавӕрдӕр куыстыл фӕхӕст уӕвын, фӕлӕ сӕ кӕм ныфс нӕ вӕййы, кӕмдӕр цавӕрдӕр зонындзинӕдтӕ, кӕмдӕр фӕтыхсынц ӕхца сын фаг кӕй нӕй. Ерты цы зӕгъис цы ӕрыгӕттӕн, дӕхи дӕнцӕгыл ӕнцайгӕй, нӕ, цӕмӕй тӕрсгӕ ма кӕной йӕ уый тыххӕй? Ну, фыццаджыдӕр, мӕхӕдӕг дӕр ӕрыгон лӕппу дӕн, ӕмӕ ӕз ӕй федтон мӕ цӕстытӕй, куыд у мӕ цы у цы хъуыддаг. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ды дӕ ирон бындурыл куы нӕ архайай, ӕгъдауыл куы нӕ хӕцай, уӕд фидардӕр нӕ уыдзынӕ. Мӕ царды мидӕг та фыццаджыдӕр фидар уын хъӕуы. Уый фӕстӕ та, уыдоны фӕстӕ та уже ахуырдзинад, уже адӕмы хсӕн ды дӕхи куыд дарыс мӕ дӕхи куыд ӕвдисыс, уый дӕр тынг уый сӕйраг хъуыддаг у. Ну, фыццаджыдӕр иу хатт ма зӕгъдзынӕн, дӕ ирон ӕгъдау дӕ бындурыл куыд уа, ахӕм ну, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, цыма уый сӕйраг у. Зӕгъӕм, адӕймаг цыфӕнды фӕндагыл дӕр куы цӕуа, уӕд цавӕрдӕр къуылымпыдзинӕдтыл сӕмбӕлы, цӕлхдуртыл, нӕ? Куыд фӕзӕгъынц, ӕрмӕстдӕр хуыскъ астӕу нӕ кӕны рӕдыдтытӕ йӕ царды мидӕг, нӕ? Фӕлӕ ды-иу куы сӕмбӕлдтӕ ахӕм къуылымпыдзинӕдтыл ӕмӕ куы сӕмбӕлыс, уӕд цӕуыл фӕхъуыды кӕныс? Цавӕр зонд дӕ фӕтӕры уӕддӕр размӕ уыцы цӕлхдурты сӕрты ахизыны тыххӕй? Ну, фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъын хъӕуы, къуылымпыдзинадмӕ цӕттӕ у, ну, цӕттӕ кӕн дӕхи, мӕ алцыдӕр хорз уыдзӕн. Къуылымпыдзинадыл куы сымбӕлай, уӕд уже цӕттӕ уӕвгӕ дарддӕр дӕ бон у цӕуын. Ис ахӕм уырыссаг ӕмбисонд. Ис гӕнӕн нӕ уырыссагау ӕй зӕгъон. Хуыздӕрӕй бамбардзыстӕм. Не слабой ноши крепких плеч. Мӕ фыццаджыдӕр айразмӕ кӕй загътон, дӕ бындур, дӕ бындуры цы байвӕрдзынӕ, нӕ, дарддӕр уыцы фӕндагыл цӕудзынӕ, уый у иумӕ сты, баст сты. Къуылымпыдзинад, ӕнӕкъуылымпыдзинадӕй цард рӕсугъд нӕу. Куыд ӕй зӕгъон, цӕттӕ ут къуылымпыдзинад царды мидӕг, ӕнӕ уымӕй цард нӕй. Ер дӕуыл дӕхиуыл уӕлӕдарӕс ӕмӕ йыл куыд ӕмбарын, афтӕмӕй дӕхи конд футболкӕ у, нӕ? Уӕртӕ йыл цы ныви, уый чи рхъуыды кодта? Уый ӕрхъуыды кодта Кайтмазты Тигран, нӕ нывгӕнӕг у, иумӕ кусӕм ахӕм ахӕм уырыссаг ис уырыссаг дзырд коллабораци кӕнӕм мах. Арӕх фӕкӕнӕм коллаборацитӕ алыхуызон нывгӕнджытимӕ. Уымӕн ӕмӕ чидӕр иухуызон фӕфыссы йӕ нывтӕ, чидӕр иннӕхуызон фӕфыссы йӕ нывтӕ. Мӕ Тиграны, Тиграны къух мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, йӕ куыст дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕ куыд адӕймаг дӕр йӕхи дзӕбӕх равдыста. Мӕ коллабораци скодтам кӕрӕдзиимӕ. Мӕ уже мӕнӕ иу аз ныл цӕуы, иумӕ кусӕм, исты проекттӕ куы вӕййы, уӕд нын сӕ Тигран баххуыс кӕны. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕндӕр, ӕндӕр нывгӕнджытимӕ дӕр кусӕм. Мӕ фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын нӕ буц хистӕры ном ссарын. Кадджын хистӕр у Джанайты Слава. Мӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд лӕвар дӕр ӕрцӕттӕ кодтон Джанайты Славӕйы чиныг, афтӕ хуыйны «Каменные драконы». Мӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд ма йӕ Тимурӕн балӕвар кӕнон. Бузныг, бузныг. Тимур, уый нӕ телеуынады сӕргълӕууӕгӕн хорз нӕмыгӕй ратдзыстӕм. Мӕнӕ куыддӕр нӕ программӕ фӕуай, афтӕ йӕ схӕсдзыстӕм. Бузныг. Мӕнӕ йӕ равдисдзыстӕм. Ныхӕст у, Фӕлӕ йӕ равдисдзынӕн, уӕддӕр нӕ телевизормӕ кӕсдӕн ахӕм рӕсугъд чиныг. О, йӕ ног чингуытӕй иу. Дӕ фӕстаг чиныг вӕй. Хорз. Бузныг. Дӕ лӕварӕн стыр бузныг. Фӕлӕ та уӕддӕр раздӕхӕм дӕ дзаумӕттӕм. Зӕгъ-ма, ӕрмӕстдӕр дӕхи конд дзаумӕттӕ фӕдарыс ды? На, на. Ну, мӕхи конд дзаумӕтты чи сты, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц, мӕ, мӕ гардероб чи уыдонӕй дзаг у. Фӕлӕ ма афтӕ царды мидӕг нӕй гӕнӕн ӕрмӕстдӕр футболкӕты мӕ ну, цыбырдысты мӕ спортивон уӕлӕдарӕсы хӕтын афтӕ не мбӕлы мӕ ӕнӕ мӕхи дзаумӕттӕ кӕцытӕ не сты, уыдон дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц, мӕ Фӕлӕ мӕхи дзаумӕттӕ фылдӕр цӕуынц. Бамбӕрстон. Мӕ ма уӕд зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, спортивон дзаумӕттӕ хуыйут, ома афтӕ уым куыстуат ис, ӕмӕ ӕрбаласут уырдӕм хъуымӕцтӕ, краскӕ сыл сывӕрут, нывтӕ сыл сывӕрут ӕмӕ сӕ афтӕмӕй парахат кӕнут. Афтӕ у. Раст. Куыд зӕгъӕн и, мӕнӕ кусын куы райдыдтай ӕмӕ ныртӕккӕ цы уавӕр дӕ, уыцы дыууӕ рӕстӕджы абаргӕйӕ, дӕ къухы бирӕ бафтыди ӕви ма цӕмӕ схизай бӕрзӕндтӕм ахӕм хъуыддаг дӕр и? Раззаг ӕз ахӕм адӕймаг дӕн, цыфӕнды дӕр мӕ къух куы бафтыйа, уӕд мӕ фылдӕрӕй-фылдӕр фӕхъӕуы, фылдӕрӕй-фылдӕр мӕ фӕбӕллын. Фӕлӕ мӕ бинонтӕ чи сты, мӕ хӕстӕг адӕм, уыдонмӕ гӕсгӕ уже дзӕбӕх, дзӕбӕх, мӕ къухты дзӕбӕх бирӕ бафтыди ацы фӕндагыл. Ну, куыд дын ӕй зӕгъон, ахӕм, ахӕм фӕндтӕ мӕм нӕй, цӕмӕй мӕнӕ Уӕрӕсейы мидӕг цыдӕр стыр бренд суӕм, ахӕмттӕ нӕй. Ӕрмӕстдӕр мӕнӕ мӕхицӕн кусын, мӕ мадӕнӕн кусын, ирон адӕмӕн кусӕм, цӕмӕй ахӕм, ахӕм хъуыды нӕм и, цӕмӕй мӕнӕ ацы нывтӕ чи сты, ацы уӕлӕдарӕс чи у, уый у нӕ культурӕ. Мӕ бирӕтӕ Культурӕ хӕссӕг ӕмӕ ӕвдисӕг. Культурӕ хӕссӕг ӕмӕ ӕвдисӕг уынгтӕ. Уынгтӕ ма йӕ рахастам. Уынгмӕ йӕ рахастам. Мӕ куыст ма бирӕ ис. Ма ер нӕм райдтой, бирӕтӕ нӕм цӕуынц бойцовский спортивон клубтӕ хӕсгӕ чи кӕны, уыдӕттӕ нӕм цӕуынц, ма уыдонӕн дӕр сӕ фӕндтӕ мах уӕлӕдарӕсыл скӕнӕм. Ма афтӕ барӕй скодтай, цӕмӕй дӕ уӕлӕдарӕс фылдӕр спортивон уӕлӕдарӕс у? Фыццаджыдӕр, фыццаджыдӕр уый уыди нӕ хъуыды, уымӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ирон адӕм, ирон спортсментӕ, ирон тырыса бӕрзонд кӕй куы фӕхӕссынц, сӕ сӕ уӕлахиздзинад ирон тырысаимӕ кӕй бӕттынц, уый мӕнӕн мӕ зӕрдӕ ӕлхӕны раззагӕй. Мӕ фыццаджыдӕр спортивон уӕлӕдарӕс уыди. Уый фӕстӕ та райдтам кӕнын, ну, нӕ бон сси, мӕ райдтам кӕнын уынгмӕ дарын уӕлӕдарӕс. Ну, афтӕ, афтӕ кусӕм, архайӕм. Гӕнӕн ис, ӕмӕ дӕ ӕз гӕнӕнимӕ бамбӕрстон, ома спортивон уӕлӕдарӕс куы хуыйӕм ӕмӕ йӕ куы парахат кӕнӕм, уӕд нӕ фӕсивӕд дӕр тыхджындӕр кӕндзӕни. Уӕдӕ, Мӕ йе ргом спортмӕ тынгдӕр здӕхдзӕн. Фыццаджыдӕр ер у ММА. Ӕмӕ ма бирӕ, бирӕ ӕмбӕлттӕ нын и, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Мӕнӕ кӕд федтат видеофыстытӕ, къамтӕ, уыдонимӕ сты мӕ нӕ адӕмы, нӕ адӕмы ном бӕрзонд хӕссынц Уӕрӕсейы мидӕг, дунейы мидӕг. Мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Бирӕтӕ ис, афтӕ дӕр ма вӕййы бизнесмӕн дӕр, бизнесментӕ дӕр мӕм ӕрбадзурынц. Ер кӕмӕндӕр ис гыццыл кафе, кӕмӕндӕр ис сеть, ӕгас дуне, дунейы кафетӕ. Мӕ ӕрбадзурынц, мӕ уыдонӕн дӕр сӕ фӕндтӕ сӕ къухты бафтыйын кӕнӕм. Зӕгъ-ма, дзырдӕн зӕгъӕм, конд уӕлӕдарӕсы исчи уынгты куы фӕцӕуы, уымӕн ӕмӕ сӕ зындгонд спортсментӕ дӕр дарынц сӕ уӕлӕдарӕс. Уый видеоӕрмӕгӕй дӕр федтам, уый федтам Инстаграмы дын цы сыфийы уым дӕр. Зӕгъӕм, уынгты фӕцӕуынц уӕлӕдарӕсы ӕмӕ чидӕр бафарста, Ортӕ уый та кӕй ныв у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ахӕм цаутӕ-иу уыди? Чи у, цы нысан кӕны уыцы ныв? Уый цӕуыл дзурӕг у дӕумӕ гӕсгӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ уый у дзуры ууыл мӕ айразмӕ загътон уынгтӕм ӕй рахастам нӕ аивдзинад, нӕ культурӕ чи у. Мӕ Ерӕй куы бафӕр... Уыцы адӕмтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн ацы, ацы нывтӕ нӕ федтой музейты мӕ выставкӕты. Мӕ мах та сын ӕй бавдыстам уӕлӕдарӕсыл. Мӕ уый фыццаджыдӕр у, уырыссагау ӕй зӕгъдзынӕн, ну, признание, признание. Афтӕ дӕр вӕййы, мӕ гыццыл сывӕллон йӕ йе фсымӕры бафӕрсы, ай та дын цӕй ныв у, ай та дын цӕй тырыса у, цы дзы фыст у. Мӕ хистӕр ӕй бамбарын кӕны сывӕллонӕн. Мӕ афтӕ дӕр уыди, бирӕ хатты уыди афтӕ, мӕ сывӕллон фӕзӕгъы, мӕн дӕр ахӕм хъӕуы. Мӕ уый у нӕ хъуыды, фыццаджыдӕр уый у нӕ хъуыды, цӕмӕй ирон адӕм сӕхи бӕттой ирон сӕ бындурыл сӕ бындурыл о ирон ӕвзаджыл ирон культурӕйыл афтӕ. Куыд дӕм кӕсы, фӕстаг рӕстӕг кӕнӕ та цалдӕр азимӕ баргӕйӕ Ирыстоны фӕсивӕд ирон ӕгъдӕутты рдӕм, сӕ истори, сӕ культурӕйы бынтӕм се ргом куыд здахын райдыдтой? Ӕви ницы аивта? Куыд уыди раздӕр ныр ныртӕккӕ афтӕ у? Ну, раздӕр ӕз сывӕллон уыдтӕн, мӕ ууыл мӕ сӕр нӕ рысти, фӕлӕ ер мӕ хистӕртӕ куыд зӕгъынц, куыд фӕдзурынц, еры ну, ныр фӕсивӕд чи у, уыдон ӕгъдаумӕ сӕхи фылдӕр баиу кодтой, ӕгъдауимӕ, культурӕимӕ сӕхи разылдтой мӕ Мӕ популяризация, популяризация кӕнынц адӕмы хсӕн. Мӕ уый цӕимӕ баст у? Цӕмӕн афтӕ фӕзылдтой сӕхи? Ӕвӕццӕгӕн, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, цыма национ самосознание чи у, уый, уый фӕхуыздӕр и. Мӕ Ӕвӕццӕгӕн, дунейы цы хъуыддӕгтӕ цӕуынц, нӕ, уый дӕр нӕ бӕтты, уыцы хъуыддӕгтӕ дӕр нӕ бӕттынц нӕ аиваддзинадимӕ, не гъдауимӕ. Афтӕ. Бамбӕрстон дын, бамбӕрстон дын дӕ хъуыды. Зӕгъ-ма, мӕнӕ ныр цы куыст кӕныс, нӕ? Уый афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ дӕ царды мидӕг дӕ мидхъуыдытӕ цы уыдысты, уыдон ныр раргом, раргом дын сты дӕ царды, ӕмӕ дӕ цы фӕндыди, цы куыст кӕныс? Кӕмдӕр дӕ мидхъуыдыты гӕнӕн и, кӕд рӕдийын, уӕд мын ӕй Раззӕгъгӕ, ӕз никуы, никуы нӕ хъуыды кодтон, ахӕм куыст мӕм кӕй уыдзӕн, ахӕм сферӕйы кӕй архайдзынӕн. Фӕлӕ ерӕй мӕ бон у зӕгъын, мӕнӕ цӕуыл архайын, уый у зӕрдӕхӕлар. Ну, мӕнӕн у зӕрдиагӕй йӕ кӕнын, ну, мӕ йӕ бирӕ уарзын, мӕ, мӕ куыст мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, мӕ раззӕгъгӕ ӕз афтӕ дӕр фехъуыстон, мӕ цыма уый у сӕйрагдӕр. Дӕ царды мидӕг дӕ куыст куы уарзай, уӕд иу сахат дӕр никуы нӕ фӕкусдзынӕ. Уый амонд, стыр амонд у, нӕ? Уӕд ма зӕгъ ноджыдӕр та нӕ фӕсивӕдӕн, куыдӕй ис бамбарӕн, басгарӕн, цӕмӕй йӕ адӕймаг базона, мӕнӕ йӕ иумӕ фӕндаг. Куыд ой цавӕр ӕууӕлтӕм, цавӕр миниуджытӕм гӕсгӕ и бамбарӕн? Ер ахӕм рӕстӕг у, мӕ адӕм бирӕтӕ сӕ зӕрдӕ ӕхгӕд дарынц, ӕхгӕд фӕдарынц сӕ зӕрдӕ ӕмӕ тӕрсгӕ дӕр фӕкӕнынц, алы хъуыдытӕй тӕрсынц. Ӕз та ахӕм адӕймаг дӕн, фыццаджыдӕр мӕ зӕрдӕ гом у адӕмӕн, дунейӕн, цардӕн. Дыккаджы та ӕз мӕ хъуыдытӕй нӕ тӕрсын. Кӕд мӕ сӕры мидӕг исты хабар исты хъуыды бацыди, уӕд ууыл кусын хъӕуы. Мӕ фыццаджыдӕр дӕхи зӕрдӕйӕн бамбарын кӕ, хъӕуы дӕ, дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕви нӕ цӕуы. Тагъдӕй ма раппар дӕ сӕрӕй, ахъуыды йыл кӕ. Люда, кӕд гӕнӕн и, дӕуӕн дӕр ма мын лӕвар и. Мӕнӕн? О, мӕ кӕд гӕнӕн и, балӕвар дын кӕнон. Ма йӕ фенӕн и, раргом ӕй кӕнон. Телевизормӕ кӕсдӕн дӕр ис равдисӕн, да? На сӕ зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуа, уӕд Ай у сылгоймаджы уӕлӕдарӕс нӕ? Сылгоймаджы уӕлӕдарӕс. Ӕмӕ куыд мыл фидауы? Хъуамӕ мыл сфидауа ӕмӕ йӕ тӕккӕ райсоммӕ уӕлӕ дӕр скӕндзынӕн. Стыр бузныг. Дӕ лӕвӕрттӕ бирӕ, дӕ хуынтӕ бирӕ. Мӕнӕ фӕстейы та йыл ахӕм нӕ герб. Нӕ? Стыр бузныг, Зауыр, дӕуӕн зӕгъын, дӕ лӕвӕртты тыххӕй. Дӕ къухы стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтӕд. Цыдӕриддӕр дӕм фӕндтӕй, уыдон сыххӕст уӕнт. Бузныг дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Бузныг. Мах та нӕ программӕйы кӕронмӕ зӕгъдзыстӕм ахӕм ныхӕстӕ. Хатдзӕгтӕм ӕрцӕудзыстӕм, цард адӕймагӕн йӕ размӕ бирӕ цымыдисаг фарстытӕ ӕрывӕры. Чидӕр сын дзуапп ссары, чидӕр та фарст нӕ бамбары ӕмӕ йӕ хуыздӕр бонтӕ арвиты ӕнӕхъӕугӕ хъуыддӕгтӕ ӕмӕ хынцӕгтӕ иртасгӕйӕ. Фӕлӕ уын абон цы ӕрыгӕтты кой ракодтам, уыдоны уыцы амонд фӕци ӕмӕ сӕ фӕндаг ссардтой. Цы хуызы, уый уын сӕхӕдӕг радзырдтой. Ӕрхъуыдыджын ут, ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.